Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, miˬ ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ 23 ka neˉ 19. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 23 ka neˉ 19. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ heˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ nyi ma pa puiˉ ve chaw yaˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ hteˇ lehˍ te ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ. AD 532 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Byzantine tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Justinian awˉ lawˉ peu ve teˇ g'aˇ leh, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Khosrau hui lehˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ hpehꞈ leh bawˆ daꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ jehˇ tuˬ awˬ pon, nyiˇ g'aˇ g'aˇ nyiˇ hpawˇ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ leh laꞈ maꞈ bvuhꞈ cheˆ ve yoˬ. Laꞈ maꞈ oˇ ve htaꞈ perpetual peace tehꞈ k'oˆ ve, co co taiˍ taiˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve liꞈ bvuhꞈ cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ bawˆ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ co-e yoˬ, teˇ co taiˍ taiˍ yoˬ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ cheˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 540 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ cheˆ-a ve ka tiꞈ te-a ve htaꞈ k'awꞈ leuˇ leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e awˬ pon k'oˆ leh ka tiꞈ te-a ve kaꞈ, teˇ chi hk'awehꞈ kaꞈ maˇ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ yoˬ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ piˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn laiˉ ceuˬ te luˬ ve te yaꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, awˬ to te ve k'o teˇ ceuˬ, mawꞈ k'aw k'oˆ-a ve k'o mehˬ jaˇ, te tawˆ la ve k'o maˇ heˆ heˆ-ehˍ, heˍ leh beˬ leh ka tiꞈ maˇ yeˬ ve hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, chi ve teˇ hpaˍ chaw, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ pa taw, nyi ma hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw pa k'ai ve, oˇ teˇ pawˆ lehˬ maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ mehˬ k'o, aˉ htaˇ awˬ teˇ ceuˬ, nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ, awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ ceuˬ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ daꞈ gaˇ ve k'awꞈ cawˬ la ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ, chaw yaˇ awˬ peˍ puiˉ pa puiˉ ve heˍ puiˉ ve k'oˆ gaˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh heˍ puiˉ ve peˍ puiˉ pa puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ-a le k'o, yaꞈ sheh Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ heˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ nyi ma pa puiˉ ve chaw hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ hteˇ lehˍ te ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ shuˍ mehˬ. Ka tiꞈ te ve hk'e le hk'a hpehꞈ te ve mehˬ. Maˇ heˍ mehˬ. Teˇ ceuˬ k'oˆ leh teˇ ceuˬ te ve maˇ heˆ mehˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ Iˉcaˆ paw la tuˬ, yawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ, awˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ htaˇ cawˬ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 41 ka naˉ 37 leh 42 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ taˉ ve chi shu ceˬ g'a te leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la-o tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, Meˍsiˉyaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o piˇ laˇ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ k'oˆ-a ve hk'e te ve chaw yaˇ hk'e maˇ heˆ. Maˇ heˍ puiˉ k'oˆ ve ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ laˇ tuˬ, hteuˇ jaˇ law, naiˇ jaˇ law tehꞈ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, maw jaˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ k'oˆ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve, taˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ yoˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ. Nawˬ hui law a ve chaw k'o maw jaˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ k'oˆ ve, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ law, maˇ te laˇ law k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ nyi 25 hk'awꞈ, ka tiꞈ piˇ a ve 25 hk'awꞈ htaˇ g'a ve le. Awˬ yanˇ chi maw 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 ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ piˇ laˇ k'oˆ ve k'o, 25 hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, awˬ hinˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ maw ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ shawˍ ve maˇ heˆ law, ngaˬ hui teˇ co-e maˇ heˆ kaꞈ, yaˇ co-e duˬ co-e kaꞈ hpehꞈ puiˉ a law k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh law yuˬ puiˉ tuˬ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Na-e ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi na-e jaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon gu tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ na-e jaˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ awˬ leuˉ awˬ cheˬ poˬ, overtime le, ngaˬ hui piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon shiˍ hteˆ ve, 90 naˍ htiˍ biˇ, 90 miˬniꞈ biˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ htaˇ g'a jehˇ ve g'a naˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ htehꞈ ve cawˬ ve. Oˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le k'o, 90 biˇ tuˬ awˬ pon te biˇ ve ceh awˬ, awˬ leuˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaˬ lo G'uiˬsha awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve ceh ceh, hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ k'o suh cawˇ kaꞈ maˇ suh ve naˉ, teˇ ceuˬ g'a k'o, oˇ maˇ suh puiˉ maˇ suh puiˉ k'o, law maˇ tawˍ k'aw caˇ ve k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ-a, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ-a, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ-a, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o, pon-e hehˉ k'o teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh pon-e ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. G'uiˬsha awˬ yanˇ g'awˬ zaˍ laˇ ve k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ g'awˬ zaˍ laˇ ve chi ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taꞈ. G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve mehˬ. Haꞈ jaˇ ve pa taw awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'awꞈ g'awˬ zaˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'e maˇ heˆ le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ heˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ nyi ma pa puiˉ ve chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ hteˇ lehˍ te ve yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, heˍ kaꞈ maˇ heˍ, nyi ma kaꞈ maˇ pa le, teˇ hkui teˇ ceuˬ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6:15 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve ka tiꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha zuhꞈ maˆ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve ka tiꞈ yawˇ nyi ma yeˬ ve pa taw awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ leh jawˇmawˇ te tcuh tuˬ k'oˆ taˍ ve g'a hpaw g'a jawˇ toˇ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Suˉmoˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ maˇ mawˬ taˉ ve ceh, yawˇ maˇ g'a suh k'oˆ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ la ve bon yehˬ lo laˬ ve htaꞈ yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˉ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o ka tiꞈ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma vawˆ ciˇ a ve le k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ la ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ taˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ a k'o, ka tiꞈ oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la ve nawˬ nyi ma taˇ keˍ. Laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la pa taw nawˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ laꞈ haˉ maˇ biˇ la ve pa taw, ka tiꞈ htaꞈ hpehˇ baˬ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha awˬ maˇ leuˇ puiˉ, G'uiˬsha awˬ heˍ kaꞈ maˇ heˍ puiˉ. Yawˇ ka tiꞈ te ve hk'e le, yawˇ k'oˆ ve hk'e le hk'a hpehꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, g'a law a kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ law a tuˬ loˍ ve, awˬ yanˇ biˇ la k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la k'o, nawˬ ka tiꞈ yuˬ vawˆ ciˇ taˍ ve biˇ la k'o, hk'a maˇ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve le. Ca k'oˆ maˇ g'a ve, ca k'aoˍ maˇ g'a ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ a shu le, chaw yaˇ maˇ heˆ, jawˇmawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha. G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ca k'aoˍ leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma maˇ kiˍ maˇ monˇ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nyi ma yeˬ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yeˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, dawˇ law taˍ ve, gu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, biˇ la tuˬ hawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ yeˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na e la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma shuˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law awˬ pon, nyi ma hkiˉ chehˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hk'e hk'oˆ hk'a biˇ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ htaˇ, yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'a ve, haꞈ shaˉ g'a leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la uiˍ la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a henˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve shiˍ la puiˉ la ve bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te peuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo, nawˬ htaꞈ keu jaˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ laꞈ hk'aw yawˇ piˇ peuˬ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ tuˬ nawˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ k'awꞈ piˇ peuˬ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ te loˬ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ a loˍ tiꞈ te laˇ. Nawˬ te cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ ma maˇ te peuˬ le. Yawˇ awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaˇ te lo te lo. Nawˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw, jawˇmawˇ ve ka tehˬ taˍ peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo te a veuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tiˉ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ k'o, yawˇ awˬ g'euˆ bawˆ piˇ tuˬ k'o, nawˬ te lo te lo. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te lo. Nawˬ a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ bawˆ piˇ veuˬ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a mvuh chi mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ